Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ket naggapu iti pagayamtayo a nagpailinged iti nagan a Maricar, manipud probinsia ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, maysaak a babai a maibilang a two-timer. Ket gapu iti daytoy nga aramidko, nagballatek met laeng kaniak." Bueno, papagayam, intay ngarud denggen ti pakasaritaan ti pagayamtayo a ni Maricar ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Talaga kadi a saanen a mabaliwan ti pangngeddengmo, Maricar? Nakapangeddengakon, Jonathan. Sumurotak ken ni Jemari idiay siudad. Kasano ngaruden ti relasionta? Saanak met nga agnaed idiay. Kanayonakto met laeng nga agawid tapno kanayonta met laeng nga agkita. Sapay la koma ta dinakto liplipatan, Maricar. Ay-ayatenka unay, ket diak kayat a mapukawka. Saanakto a mapukaw kenka. Isu ngarud nga umadayoak nga agtrabaho tapno matulonganka nga agurnong para iti panagkasartanto. Agyamanak no kasta. Ket kaano ngarud ti panagpasiudadyo? Inton Sabado. Okay ngarud. Agan-annadka koma a kanayon idiay. Nakapagpakadakan ken ni Jonathan? Wen gayyem. Ket pinalubosannaka? Siempre, ken uray saannak a palubosan, ti kayatko latta ti masurot. No apay met ngamin a maituredmo a panawan ti boyfriendmo? No kas ken ni Jonathan ti kaguapo ti boyfriendko, ay, diakto pulos panawan. Ta apay met? Ania ngay ti ammok no agawan ti sabali? Kampanteak a saannak a basta isukat ni Jonathan. Apay, aniaak, pangit tapno isukatnak lattan? Sabagay, maysaka met kadagiti kapintasan ditoy lugartayo. Siguro, adu met ti guapo idiay siudad, ania? Apay, adda planom a mangisukat ken ni Jonathan? Awan met ketdi. Agdamdamagak laeng met. Isu ngarud a sumurotak kenka idiay siudad tapno daraskami a makaurnong ket matungpal ti planomi a panagkasarmi. Ay, talaga gayam a panawannakon, anakko. Nanang, kunak man no okay laeng kadakayo ti yaadayok. Gapu ta ammok a kasapulam ti trabaho. Ngem no mabalin, diak kayat nga umadayoka. Gapu ta agmaymaysaakton a mabati ditoy balay. Saan kadi a kinunak a kanayonak nga agawid? Wen, ngem maikawaakto latta. Bantayanyo ketdi ni Jonathan, Nanang. Ipulongyo kaniak no adda madamagyo a madi nga ar-aramidenna. Ay, nasingpet met ni Jonathan. Saanto met siguro nga agaramid daydiay iti saanmo a kayat. Sabagay met ketdi a. Ngem ania ngay ti ammoyo? Amangan no masulisog met iti sabali a babai. Ay ket, saanka ngaminen nga umadayo a tapno mabantayam. Ania ngay ti mapasamak kadakami no bambantayak latta ni Jonathan, Nanang? Kayatko ti mapan agtrabaho idiay siudad tapno daraskami makaurnong ket makapagkasarkamin. Ala ngarud, anakko. Ket agan-annadka koma a kanayon. Naisaganam aminen dagiti requirements mo? Wen. Husto met ngarud tapno makarugikan a dagus. Nagadu met gayam ti empleado iti daydi a department store. Wen, talaga nga adu. Gapu ta kasapulan ti adu a trabahador. Excitedak metten nga agtrabaho gayyem. Saanka a madanagan. Kompleto metten ti requirements mo. Isu a makapagrugika iti kabiitan a panawen. Hi, miss. Mabalin ti makiam-ammo? Madama ti trabaho, sir. Amangan no maungtanak. Siak ni James. Mabalin a maammuan ti naganmo? Ania kadi ti immayanyo ditoy, sir? Gumatang wenno makiam-ammo? Gumatangak koma. Ngem itay makitaka, naginteresak a makaam-ammo kenka. Siak ni Maricar, sir. Mabalin a maala ti phone number mo? Kas nakunakon, sir. Madama ti trabahok. O sige, panawankayo pay. Saanak nga agsardeng nga agsubli-subli ditoy agingga a diak maala ti cellphone number mo. Ania? Apay ngata a saan metten a mapukaw iti panunotko daydiay a James? Nagguapo gayam. Ay, naitedko la ket ngaruden ti number ko kenkuana. Agayat kano kaniak. Apay ngata a saanko a maibaga kenkuana nga addan nobiok? Agayatak met ngata ken ni James? Agpudnoka man kaniak. Ni kadi James ti kaduam a rimmuar, ha, Maricar? Ah? Ay, kua, isu nga agpayso gayyem. Dakes kadi? Ania kadi ti mapaspasamak kenka? Addan kaayan-ayatmo. Ita, damagem kaniak? No dakes ti pannakikuyogmo iti sabali a lalaki? Diak ammo gayyem. Ngem panagriknak, agayatak ken ni James. Ania? Kasano ni Jonathan? Saanmo kadi nga ay-ayaten? Ay-ayatek ni Jonathan. Apay ngarud a nakunam nga agayatka ken ni James? Diak ammo. Mariribukanak met laeng. Ngem ay-ayatek latta ni Jonathan. Ah, diak ammo kenka. Saanka a maawatan. Apay a nakaawagka, Jonathan? Kumustakan? Mailiwak unayen kenka. Kaano kadi manen nga agawidka? Agawidak inton Sabado dita. Agpayso? Wen, uray siak, mailiwak metten kenka. Sige, urayenka ngarud inton Sabado. Ket kumusta metten ni Nanang? Okay laeng met. Nagkitakami laeng itay. Nasayaat ngarud no kasta. Kailiwko metten ni Nanang. Koma, saankan nga agsubli nga agtrabaho dita siudad? Saan kadi a nagtungtongantan a tumulongak nga agurnong para iti panagkasarta? Sige ngarud. Barang inton umay a tawen, umdasen ti urnongta a pagkasarta. Wen, Jonathan. Adda pay gayamen planoyo nga agkasar ken ni Jonathan? Ket wen met. Pangaasim ngarud ta liklikamon daydiay a James. Sorry, friend. Ngem kasla diak kabaelan a liklikan ni James. Ania? Kayatmo a sawen? Kayatmo ida a dua? Maymaysa ti pusom. Makaammo ditan no ania ti mapasamak. Basta naragsakak no kaduak ni James. Ania? Kayatko, agpasiarta manen inton Sabado, Maricar. Saan a mabalin, James. Agawidak manen idiay lugarmi. Kayatko met a makita ti lugaryo. Mabalin kadi ti sumurot kenka? Ah, ay, kua, saan a mabalin. Apay? Saan kadi a sinungbatannak metten? Ania koma ti dakesna no sumurotak kenka? Saanko ngamin a naipakaammo ken ni Nanang nga addan kaayan-ayatko. In-inutek pay nga ibaga nga addan kaayan-ayatko. Kasta kadi? Wen, isu a saan pay a mabalin a sumurotka kaniak. Nakaragragsakak, ta nakitaka manen, Maricar. Ah, mabiit laeng, a. Basaek laeng no asino daytoy. Ah? Ni, asino kadi dayta? Kitaek man? Ay, saan a. Apay? Adda kadi ilemlemmengmo kaniak? Ah? Ay, kua, awan. Saan met laeng nga importante. At ti nasayaat, iddepek laengen ti cellphone ko. Iti kasta, makapagsaritata a naimbag. Agbatikayo manen, Nanang, a. Agsubliak manen idiay siudad. Kaano ngay manen ti panagawidmo, anakko? Saanko pay a maibaga, Nanang. Basta, Awagankayonto latta no agawidak manen. Ay, ket, kumustakayon ken ni Jonathan? Okay kami met, Nanang. Saanyo pay a nagtulagan aya no kaano ti kasaryo? Agurnongkami pay, Nanang. Sapay koma ngarud ta makaurnongkayo a dagus. Iti kasta, saanen a masapul nga umadayoka, anakko. Apay met a saanmo a sungsungbatan dagiti awag ken chatko kenka? Pasensiaka la koman. Busyak la ngamin kadagiti kakabagiak idiay probinsia. Ket, kumusta met ni nanangmo? Naibagam kadin ti maipapan kadata? Ah? Ay, kua, saan pay. Ngem naibagak nga adda agar-arem kaniak a kursunada. Kasta kadi? Ket kaano ngarud ti panangyam-ammom kaniak iti pamiliam? Basta, madanonto latta. Agurayka laeng, James. Agyamanak ta pinatgam ti kiddawko nga agsaritata. Ania kadi ti pagsaritaanta? Ammok a sika ti kaayan-ayat ni James. Ah? Am-ammom ni James? Siak ti asawana. Adda nakaibaga kaniak nga adda paglulukuanna a babai. Isu a nakapagdesisionak a kasaoka sakbay a maladaw ti amin. Ania? Adda asawa ni James? Addan maysa nga anakmi. Isu nga agpakpakaasiak kenka a sinaamon ni James. Ania? No saanmo a sinaan ti asawak, nakasaganaak a mangidarum kadakayo. Apay a nagulbodka kaniak, James? Adda met gayam asawam. Sorry, Maricar. Ay-ayatenka ngamin. Isu a naaramidko ti nagilimed kenka. Linokonak. Sorry a talaga. Manipud ita, saankan nga agpakpakita kaniak. Saan. Diak kabaelan a mapukawka. Ay-ayatenka unay. Addan asawam. Isu a mabalin kadi? Pumanawkan. Ket saankanton nga agpakpakita kaniak. Ania ti pagsangsangitam? Gapu ta linokonak laeng daydiay a James. Adda met gayam asawana. Saanka man a kundi sangit dita. Awan karbengam nga agunget. Agpadakayo laeng met. Saan kadi a linoko met laeng ni James? Ti nagdumaanyo laeng, ti adda ken ni James asawa, idinto ta sika ket boyfriend. Isu nga agpadakayo laeng a manloloko. Apay a nakaawagkayo, Nanang? Anak, panagkunak, adda nasken a maammuam. Ania dayta, Nanang? Ammom kadi nga adda nasikugan ni Jonathan ditoy lugartayo? Ania? Saan, Nanang. Saan a pudno dayta. Dayta ti pudno, anakko. Kasano koma a napasamak dayta, Nanang? Ti agwarwaras a damag, napikot ni Jonathan, ket masikugan diay babai. Isu a rumbeng nga ikallaysanan. Apay nga awan naibagbagana kaniak? Siguro a ket dina maitured nga ibaga kenka. Kayatko a makasarita ni Jonathan, Nanang. Kayatko a malawlawagan ti amin. Sige, anakko. Agawidka ngarud ta kasaritam ni Jonathan. Wen, Nanang. Ania ti napasamak, Jonathan? Pudno kadi nga agkallaysakan? Sorry, Maricar. Ngem masikugan ni Cynthia. Awanen maaramidak no di ti mangikasar kenkuana. Apay a liniputannak? Agpadakami a nabartek. Ket diak napuotan nga adda napasamak kadakami. Pakawanennak koma, Maricar. Basolmo met laeng. Ta no saanka koma nga immadayo, saan koma a mapasamak ti kastoy. Ania? Siak pay ita ti akinbasol? Pasensiakan. Ngem nasakit laeng ti nakemko iti mapaspasamak ita. Sika ti ay-ayatek. Ngem nasken nga ikallaysak ni Cynthia gapu ta masikogen. Nagsakit, gayyem. Nagsakit. Gapu ta napukawko nga agpadpada da James ken Jonathan. Gapu siguro ta saanka a maikari kadakuada. Ania ti kayatmo a sawen? Panunotem ngamin. Saan a nasayaat ti inaramidmo. Isu a nagsubli kenka ti karma. Gayyem. Ita, sika la ket ngarud ti naawanan. Mabalin a hustoka, gayyem. Daytoy siguro ti supapak ti madi nga inaramidko. Inton maminsan, agbalinka ngamin a napudno. Iti kasta, makasapulka met iti lalaki nga agbalin met a napudno kenka. Saanak nga immikkat iti trabahok, Mister Lonely. Ken saanak met a dimmar-ay iti kasar ni Jonathan. Agingga ita, singgelak pay laeng. Kastan ket agyamanak toy pagayamyo, Maricar. Agyamanak met pagayam, Maricar, iti daytoy a pakasaritaam, ket ti makunak, saanmo koman nga ul-uliten ti inaramidmo. No kayatmo nga adda lalaki a mangseryoso kenka, rumbeng laeng nga agseryosoka met. Amin a saan a nasayaat a kababalin, adda latta katugadna. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti pakasaritaan ni Maricar ditoy programatayo, Dear Mister Lonely. Inyurnos ken insurat para iti script ni Mary Ann Dalica, iti direksion, Virgie Peclay. Sound effects, Joffer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg. Dear Mister Lonely. Dear Mister Lonely. Dear Mister Lonely. Dear Mister Maladingitanak, anakko, ta alaennaka met ti asawam idiay lugarda. Sapay adayo idiay. Dikay madanagan, Nanang. Ta pasaray umaykami met la sumarungkar kadakayo. Ay, agyamanak no kasta, anakko. Amangan no inton addakan idiay, ket saanmon a maisapar ti umay ditoy. Mabalin aya met a dikay pasiaren, Nanang? Kanayonkayo nga awagan iti cellphone tapno saankayo unay a maikawa iti kaawanko. No mabalin la koma a ditoykayo laengen nga agyan. Imbaga met ngamin ni Darwin nga idiay kano ti ayan ti trabahona. Ania ngay ngarud? Saan met a mabalin nga ibabawi ti pannakiasawam, anakko. Ay, unay ket ni Nanangkon aya. Talaga a kasta, Nanang. Uy, addan ti napintas a baketko, a. Ita ta addaka ditoy, ibagak ti kayatko, baket. Awagannak latta kadin iti Meli. Diak kayat ti baket, ta saanak pay met a baket. 25-ko laeng met. Matungpal ti kinunam, baket. Na, matungpal kunam ngem baket kunam met latta. Ay, wen gayam ania. O, sige, tapno dimo met kuna, darling, kunak man laeng. Maymayat pay. O, ania diay kunam nga ibagam? Kastoy, nay. Tapno naragragsak ti buklenta a pamilia, masapul a dakkel a pamilia ti buklenta. Uray aganakta iti sangadosena. Ha? Ay na, agasem ngay. Di pay kaslaakton takong. Ha? Ay, diak kayat. Maysa laeng ti kayatko. Ania? Ay, saan met a, darling. Naragragsak met laeng no adu ti anakta. Narigat ti aganak ken agaw-awir. Sige, no ipilitmo ti kayatmo, agawidak laeng. Ha? Ay, saan a. Saanka nga agawid, baket? Ni, baket manen. Kunak a diak kayat ti baket nga awagmo kaniak. Ay, sorry, darling. Saanton. Walisak man ketdi dagiti bulbulong ditoy paraangan. Tani, nakaad-adu Agkaiwara. Balasangko. Sika kadi ti asawa ni Darwin? Ay, wen, Tata. Apay? Ha? Adda ibagayo? Awan, balasangko. Ita laeng ngamin a makitaka, isu a dinamagko. Daydiay ti balayko. Bale, agkaarrubatayo. Awan kaduayo dita dakkel a balay, Tata? Ay, awan, balasangko. Baloak ngaminen. Ni, adda tugaw ditoy sirok ti kayo iti nagbaetan ti balaytayo. Agtugawtayo man ketdi, Tata, ta agsarsaritatayo. Agyamanak, balasangko. Ay na, mailiwak metten a makisarsarita. Apay, awan anakyo, Tata? Adda. Pitoda amin. Ngem naasawaanda met aminen. Ket addada iti adayo. Kasta kadi, Tata? Oh, kasla adda pampanunotem a, darling? Kua ngamin. Nagtungtungtongkami itay iti lakay a kaarrubata. Ket kasla naliday. Pagkunam met? Kailiwna kano ti kasarsarita. Isu a daydiay, nagsarsaritakami. Mayat ngarud, darling. Ta adda gayyemmo a kaarrubata. Seriosoak, darling. Madlawko ngamin a kasla nabaybay-an. Adda met anakna ditoy. Sabali laeng ti balayda. No dadduma, makitkitak nga umayna met paspasiaren ti amana. Kasta kadi? Ay, malagipko la ket ngarud ni Nanang. Dandani dinak palubosan idi umayak ditoy. Ay, wen ania. No kayatmo, darling, inta ayaban ni Nanang ditoy. Ta agasawadan iti lakay a gayyemmo. Anay ko, anay ko. Ay. Puro ka kalokuan. Anay ko. Ania a gayyem a kunkunam? Nagsakit ti kinuddotmo. Ammom, balasangko. Kasangayko inton bigat. Ay, malagipdak ngata pay dagiti annakko. Apay, Tata? No agkasangaykayo, awan kadi ti um-umay kadagiti annakyo? No dadduma, adda. Ngem no dadduma met, awan. Ala, bay-anyo, ta inton bigat, dakami ti kaduayo a mangselebrar iti kasangayyo. Ay, agyamanak no kasta, balasangko. Uray kaskasano, mariknak nga adda mangipatpateg kaniak. Uray bassit ti pagsasanguantayo, Tata. Ti napateg, naragsaktayo. Ammom, balasangko. Sipud addaka, dakkel ti gimmin-awaan ti riknak, ta adda makasarsaritak. Kasta kadi, Tata? Awan kadi ti serrekmo ita, darling? Awan. Apay, kayatmo ti agpasiar? Saan. Kasangay kano diay lakay a kaarrubata. Sorpresaenta man. Aglutoak iti bassit a makan. Ta aglalangentayo dita sirok ti kayo a nagbaetan ti balaytayo. Mayat dayta, a. Bilibak kenka. Wen, a, ta kaasi met ti gayyemmo a lakay. Apay ngarud a sabali ta ngirsim? Kasano a sabali? Ala ketdin, inka agluton. Sige. Awan gayam, tulonganka laengen. Ta ne, addan diay gayyemmo idiay sirok ti kayo. Kasla padpadanannaka. O sige, aglutota ngaruden tapno mabibiit. Happy birthday, Tata Anton! Happy birthday, Tata! Ay na. Pagsasanguantayo daytoy bassit nga inlutomi ken ni baket. Ay na. Agyamanak kadakayo, a. Happy birthday, Tatang! Ay na, agyamanak, anakko. Agyamanak ta immayka. Wen, Tatang. Ammom, Milton. Gayyemmi iti asawak ti amam. Ah, kasta kadi? Agyamanak kadakayo, ha? Ala, pagsasanguantayo daytoy bassit nga inlutomi ken ni baket. Kas panangselebrartayo iti kasangay ni Tata Anton. Nagawid kadin ti anakyo, Tata? Wen, balasangko. Adda kano ngamin nasken nga aramidenna. Di agmaymaysakayo manen. Ay, awan ti mabalin, balasangko. Idi pinadakkelko ida, intedko amin a kabaelak. Naragsakak a nangipaay iti pagrebbengak kadakuada. Ngem ita ta lakayakon, saanko ida nga obligaren a mangbantay kaniak. Adda kadakuadan dayta a. Adda met ngamin obligasionda iti pamiliada. Kasta kadi, Tata? Ay, nagrigat met gayam ti biag ti nataengan no panawan ti annakna. Oh, apayen, balasangko? Napaulimekka metten? Ay, kua, Tata. Sige, a. Adda pay gayam aramidek. Sige, balasangko. Darling, masikogakon. Ha? Diak la imbagbaga ta saanak pay a sigurado. Ngem ita ta sigurado, isu nga imbagakon. Agpayso kadi, darling? Ay na, umayka man. Ay na, ay na, ay na. Ibabanak, amangan no maibbatannak. Diak ngamin masbaalan ti ragsakko. Ket, ania ngay, patuloyem kadi diay imbagam a maysa laeng ti anakta? Idi dayta. Ngem idi nakitak ti kasasaad ni Tata Anton, nagbaliw ti panunotko. Ania ti kayatmo a sawen? Inton makiasawa ti anak, panawannanto dagiti nagannakna. Ket kakaasidanto a mabati. Awan ti mangtaripato kadakuada. Isu a no maminsan, maymayat no adu ti annak. Ta no kas pangarigan man nakiasawa dagiti dadduma iti adayo a lugar, adda latta mabati a mangtaripato kadata. Wen, kasta met ti napanunotko, darling. Dakkelen ti tianmo, darling. Masdaawak. Kasla nagdakkel unay. Singin sa met dagiti ipasngaymo. Inka man agpa-ultrasound tapno ammota. Saan, tapno sorpresa. Ha? Ket tapno saanka a marigatan ditoy balay, inta alaen ni nanangmo tapno adda kaduam ditoy no addaak iti trabaho. Ah, agpayso, darling? Inta alaen ni nanang? Wen. Ngem ania ti kayatmo? Inta alaen tapno adda kaduam, wenno inta alaen ta ipaasawata ken ni Lakay Anton? Ay, sika talaga, puro ka kalokuan. Uy, awan dakes ti imbagak, a. No agasawadanton ken ni Tata Anton, di saanton a pumanaw ditoy. Ha? Oh, di nasayaat ti imbagak. Agmaymaysa ni Nanang idiay balayna. Agmaymaysa met ni Tata Anton. Oh, di no agasawadan, duadan. Diak ammo kenka. Basta, kayatko nga adda kadkaduak ditoy no mapanka agtrabaho. Ay na, anakko, dakkelen ti tianmo. Singin sa met. Adu ngarud ti mangibagbaga a singin, Nanang. Kasla kasta ngarud ti panagkitak. Ngem imbag man ta nakalagipkayo nga immay pimmasiar, annakko. Saankami laeng a pimmasiar, Nanang. Umaydakayo kuyogen tapno adda kadkadua ni Meli idiay balay no addaak idiay trabaho. Sige, Nanang, ta agmaymaysakayo met laeng ditoy. No kasta ti kunayo, ket sumurotak ngarud kadakayo. Ay na, agyamankami, Nanang. Saankan nga agyaman, anakko. Ta pagrebbengak ti tumulong kenka. Agyamanak, Nanang. Imbag la ketdi a ta nasingpet ti asawak, ket kayatnakayo nga alaen. Siempre, a. Agmaymaysa met ni Nanang ditoy. Awan ti kaduana, kasano ngay no agsakit? Dayta ngarud ti pagyamanak kenka, darling. Ta mannakaawatka nga asawa. Ay, nabalasangko. Napintas met gayam ni nanangmo. Isu met la gayam a napintaska. Ta napintas ti inam. Saan met, Tata. Ni nanangko a ti napintas. Saan a siak. Ay, saan man, balasangko. Napintaskayo a dua. Sige man laengen. Ay, wen gayam, Tata. Sige a, mapanak pay dita balaymi. Nabannogak ngamin iti biahe, ket kayatko ti aginana. Saan a bale, Tata. Baliwantayto manen ti agsarsarita. Ala, magnamagnaka laeng, anakko, tapno mawatwatka. Siakon ti agdalus ditoy ruar. Ay na, pasensiakayon, Nanang, a, no dakayo ti aglinis. Ta ni, talaga a marigatanak nga agrukob. Dakkel ngaminen ti tianko. Ay. Ay na. Makagin-awa ita ni Meli. Ta addaka a kaduana, adingko. Ay, wen a, kaka. Kayatko met ti agyan ditoy tapno makaduak ti anakko. Nagasatka, ta nasingpet ti manugangmo. Diay dadduma a manugangko, saanda a palubosan dagiti annakko nga umay pumasiar ditoy ayanko. Ay, wen, kaka. Adda kano kasta a manugang. Ay, aw-awatek lattan a no ania ti kababalin dagiti manugangko. Talaga a nasingpetkayo, Tata Anton. Mannakaawatkayo. Kasta ti rumbeng, balasangko. Nasingpet met dayta kaarrubayo ania, anakko? Maasianak ngarud kenkuana, Nanang. Ta adu nga agpayso ti annakna. Ngem maymaysa ti umay mangsarsarungkar kenkuana no dadduma. Adayo kadi ti nakaikamangan dagiti annakna? Wen kano. No kasdiay nga agmaymaysa dita sirok ti kayo, mapanko kasarsarita. Kasta a talaga ti nataenganen. Kanayonna a padpadaanan ti anakna nga umay sumarungkar. Kasta kadi, Nanang? No agkabannuag pay ti tao, adu ti mabalinna a pagpalabasan ti oras. Agtrabaho, agpasiar, ken dadduma pay. Isu a saanna unay a marikna ti iliw ken ti panagmaymaysana. Ngem no nataenganen, nakapsuten. Namnamaenna lattan ti panangsarungkar dagiti annakna kenkuana. Ammoyo, Nanang, idi damo, mabutengak iti pagrebbengak kas maysa nga ina. Kayatko a maysa laeng ti agbalin nga anakko, tapno saanak a marigatan nga agaw-awir. Ngem idi nakasarsaritak ni Tata Anton, nagbaliw ti panirigak iti biag. Naikkat ti butengko a maaddaan iti adu nga annak. Imbag man ta nabaw-inga ti kapanunotam, anakko. Wen, Nanang, adu ti naadalko ken ni Tata Anton. Ay, ket nasayaat ngarud a, anakko, ta adu ti naadawmo a naimbag a sursuro ken ni Kaka Anton. Wen, Nanang, masapul a dagiti annak, saanda a baybay-an dagiti nagannakda. Ta no awan ti nagannak, awanda met nga annak. Idi damo, kabutengko ti pagrebbengak iti agbalin nga annakko. Ngem gapu ken ni Tata Anton, napunas dayta a kinatakrotko. Kastan, ket agyamanak iti anusyo a nangyurnos iti pakasaritaak. Toy pagayammo, Meli. Pagayam Meli, saan met a dakes ti maaddaan iti adu nga annak. Basta la ketdi maipaayanyo ida iti nasayaat a masakbayan, ken maiwanwanyo ida iti nasayaat a kababalin tapno saanda a dumakkel a sakit ti ulo. Palagip met daytoy kadagiti annak, a saanyo koma met a tallikudan wenno baybay-an dagiti nagannakyo, nangruna no agkapsutdan. Laglagipenyo a no awanda, awankayo met. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Meli. a taga Ilocos Sur. Tampok ditoy programatayo, Dear Mister Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mister Lonely. Dear Mister Lonely. Dear Mister Lonely. Dear Mister Lonely. Nanang, kunak man no awan ti boyfriend daydiay a Mayla. Ket awan met. Adda nakakita kenkuana idiay Santiago. Adda kakuykuyogna. Ania? Ket ammom no asino ti kaduana? Asino? Daydiay a Lloyd. Ania? Kunak met ngamin kenka, Nanang. Nabayag nga ilimlimedna ti relasionda. Ay, unayen daydiay a kabsatmo. Saanna ngamin a masinaan daydiay a lalaki. Maymayat ngamin no palubosanyon a mapan idiay Manila. Sige, ta kasaritakto man ni Mayla inton sumangpet. No denggennakayo, a. Sugsugsugan sa met ngamin daydiay a lalaki a saannatayo a denggen. Nanang, ipadasmo man daytoy ginatangko a blousemo. Asino ti kaduam a napan idiay Santiago? Diay gayyemko. Asino a gayyemmo? Ni Linda. Ay, agul-ulbodka, Mayla. Nanang. Daydiay a Lloyd ti kaduam, ania? Ha? Isu kadi ti kaayan-ayatmo? Nanang. Ha? Apay a daydiay pay a lalaki, ha? Nanang, pangngaasiyo. Nahustuanakon iti edad. Adda met karbengak nga agdesision. Ay, nagadu dita a lalaki. Apay a ni pay Lloyd, a? Ken ania ti inaramidyo idiay Santiago? Nanang. Ha? Ania ka la ketdin aya, anakko? Iti dayta a kinapintasmo, dika man la makapili iti sabali. Ne, nagadu metten dayta tumtumarem nga agas? Wen ngarud, isu met ti inreseta ti doktor. Kayatmo a sawen, ni Mayla ti nangipadoktor kenka? Wen, adda ngamin ti nalaing a doktor idiay iti sakitko. Suerteka ken ni Mayla, Pareng Lloyd. Paagasannaka pay? Mababainak ngarud kenkuana, pare. Ala, agpaimbagka ngarud. Ta ne, kasta unay ti panangasikaso kenka ti girlfriend mo. Nanang, nakasaritam kadi met laeng ni Mayla? Ay wen, inungta, isu a nagsangit. Rumbeng laeng, a. Mabiit laeng, a. Ta gumatangak man iti ipagpagatang ni tatangmo nga agas iti rayumana. Adda met sueldo ni Mayla. Isu koma metten a ti gumatang. Ammona met ti kasapulan ni tatangyo. Masapul aya nga ibagak pay laeng? Nagdakkel ti sueldona. Sulsuluenna laeng ti sueldona. Uray diay agas la koma ni tatang ti gatangenna. Ay ket, baybay-amon a. Ala, bantayakon dagita pinalengkem, Nanang. Ta gumatangkan iti agas ni tatang dita parmasia. Kitaem, Mayla, dakkel ti nagbaliwan ti salun-atko, sipud napanak nagpadoktor. Wen a, isu nga ituloymo latta ti agtumar iti agasmo. Agyamanak kenka, Mayla, nga uray adu ti kontra iti relasionta, ilablabannak latta. Sika ketdi met. Ipagarupko a saanakon a maimbagan iti sakitko iti kudil a kimpet kaniak. Umimbagto met laeng. Basta dimo liwayan ti agtumar. Myla. Ken, kayatko, ilabanta ti ayan-ayatta, Lloyd. Myla, nakasaganaak a sumango iti pamiliam. Ipaneknekko ti kinapudnok kenka. Lloyd. Ay-ayatenka unay-unay, Myla. Oh, sige. Pagtutungtongantayo ti maipapan iti reuniontayo. Tatang, Nanang, ania ti makunayo? No siak la a maysa, nasayaat met no ditoy balay ti pakaangayanna ta nalawa met ti paraangan. Ay, wen a, ta nalawa met toy balaytayo. Mayat ti kastoy nga aramidentayo, ta makitatayo dagiti kakabagiantayo. Ken yam-ammokto metten a ti boyfriendko. Ania? Myla, pangngaasim. No daydiayto pay la a lalaki ti yam-ammom, saanen. Saanka koma met a kasta. Dikay agrikiar. Sobraka metten, Manang. Apay, naguapo aya ti asawam ket saan met? Ania? Agtalnakayo. Ha? Pagsardengam nga agsao dayta a babai, Tatang. Ha? Ket no diay boyfriendna ket adda makaakar a sakitna? Manang, saan koma met a kasta. Apay, ti kunam, malapdannak nga agsao? Ti kunam, diak ammo a napanmo impadoktor ni Lloyd idiay Santiago? Ania? Dayta ti pudno, Nanang. Tatang. Dimo pay maitured a maigatangan ni Tatang iti agas? Ngem daydiay a lalaki, paggasgastosam iti agas ken pagpadoktorna? Ania, naimbagkan a talaga? Wen, saandakon nga adaywan dagiti tattao. Awanen ti kaddil ditoy kudilko. Napigsa ngarud dagiti agas a tinumarmo. Wen gayam, mabalinakon nga agbiag iti normal. Makabirokak metten iti trabahok. Ket, ania ti planom ita? Agtrabahoak gayam. Agurnongak iti kuarta, ta ikallaysak ni Myla. Uy, nasayaat dayta a planom, Lloyd. Wen, Lloyd, nasayaat no agurnongta para iti masakbayanta. Agtrabahoak ditoy. Agtrabahoak met idiay Manila. Ngamin, ad-adu ti opportunity idiay. Wen, Myla, ipaneknekta kadagiti tattao a saandata a mapagsina. Lakay, ania ti makunam? Palubosanta kadi ni Myla nga agpa-Manila? Ay, awanton ti kaduata ditoy balay. Ay, pampanunotek a nasaysayaat met ketdi no agpa-Manila tapno mayadayo iti daydiay a Lloyd. Uray an-anuem no suroten latta met ni Lloyd idiay Manila. Sabagay met ketdi, a. Ngem, saan met siguro a makasurot, ta no read no write daydiay a Lloyd. Ha? Agpatingga lattan ditoy daydiay a tao. Ay, dimo met tagibassiten diay tao, baket. Pudno met ti ibagbagak. Awan ti nasayaat a maaramidna. Ha? Makigapgapas ken agbilag laeng iti irek dita kalkalsada ti ammona. Ania? Idinto ta ni Myla nga anakta, nakagraduar iti kursona. Ala, palubosanta ngarud ti anakta. Ta mapan agbirok iti pagtrabahuanna. Ay, didaka koma palubosan ken ni nanangmo nga umadayo, Myla. Nakapangeddengakon, Tatang. Nakarubbuatakon. Lapdandak kadi pay laeng? Isu ngarud ti kunak met ken ni nanangmo. Addan nakasagana a pagtrabahoak idiay Manila, Tatang. Dakkel ti sueldok. Isu a didak koman lapdan. Ala ngarud. Pakaammoandakaminto met a ken ni nanangmo no kasanokanto metten idiay Manila. Wen gayam, Tatang. Saanakon a makireunion. Ngamin, di met la kayat da Manang ken Nanang nga itugotko ni Lloyd. Ala, makaammoka. Desisionmo dayta, anakko. Uy, dakkel ti sueldom ita, a. Wen, adu ngamin ti overtime ko, gayyem. Agpainumka ngaruden, a. Wen, a. Idiay videokean nga am-ammok. Sadino dayta? Idiay sentro. Ken adda nam-ammok a chicks idiay ket. Aus? Wen, nagpintas sika. Bicolana. Ha? Ano, kasano ngay ni Myla? Adda met idiay Manila. Ammona pay aya ti aramidek. Ania? Ay, unay met daytan a videokean. Ay, saan a makaturog datao. Ay, Nanang, maymayat no ireklamo laengen idiay barangay hall. Ay, wen ngarud. Ay, sapay nakapigpigsa. Ay, Nanang, ammo kadi ni Myla ti ar-aramiden diay boyfriend-na? Nga ania? Ket no adda nakitak a katibtable-na dita videokean? Ania? Agtrabtrabaho dita? Wen, Nanang, ammok ta siak ti mangman-manicure kadagiti babbai dita. Hay, adda pay is-istoriaanda kaniak, a. Ania dayta, anakko? Iyaw-awid kanon ni Lloyd diay Bicolana. Napintas ngamin daydiay ket. Ay, nagalasen daydiay a lalaki. Wen ngarud, Nanang. Isu nga ibagakto ken ni Myla inton agbakasion. Umunakon nga agawid, gayyem. Nagsapaka metten nga agawid? Adda ngamin dita ruar ni Mary Ann. Ha? Ni Bicolana? Wen, inur-uraynak, gayyem. Alaka. Oh, apay manen? Kasano no maammuan ni Myla? Baybay-am daydiay a babai. Ken masadutak metten a mangkontak iti cellphone-na. Ania? Ala, inakon. Kusilapannak daydiay no pagurayek iti mabayag. Naglukon daydiay a tao. Day, kagapgapem laeng dita bangkag ngem agung-ungetka. Nakitak gayam ni Lloyd. Nakakitaam? Dita kalsada, ket adda kahulholding hands-na a babai. Ay, no kasta, pudno ti ibagbagada nga adda sabali a nobiana. Di nasayaat, tapno agwinnaswasdan ken ni Myla. Saan gayam a mapagtalkan daydiay a tao. Ayan nga ni Mary Ann mo. Mabiit laeng, kasarsaritanna laeng tay manager-ta. Ta apay? Iyawidkon, pare. Ania? Kayatna met ti sumurot kaniak, di iyawidkon. Ay, siak man ti madandanagan. Ta apay manen? Adda ngaruden girlfriend mo. Ngem awan ditoy, pare. Danagmon aya? Myla? Oh, apay a kasta unay ti kigtotmo a nakakita kaniak, Lloyd? Babes, yung pinapakuha ko sa'yo, akin na. Ania ti kayat a sawen daytoy, Lloyd? Babes, ang tagal naman. Awananka iti bain, Lloyd. Myla, agpalawagak. Myla, please. Adaywannak! Linokonak laeng, Lloyd. Linokonak! Parbangon a simmangpetka? Wen, manang. Diak ammo nga agawidka. Kayatko laeng a sorpresaen ni Lloyd. Ket Ket ania? Napaneknekak a pudno ti atapko. Adda ikabkabbalayna a babai. Ay. Ibagak koma dayta kenka idi pay laeng. Ngem kunak a nasaysayaat no sikan a mismo ti makapaneknek. Isu a dayta, nasayaat met ta nakitam a mismo. Saanak a pumanaw ditoy balayyo agingga a saanka a makasarita, Mayla. Pinaruardak dagiti nagannakko tapno pagawidenkan. Ta ni agarbisen, ngem dika met la pumanawan. Pakawanennak, Mayla. Sika tay ayatek. Patienka kadi pay iti dayta nga ibagbagam, Lloyd? Inyawidmon diay babaim. Agdendennakayo payen. Pakawanennak. Ngamin, awanka idi kasapulanka. Ania? Ngem ita, ita ta addakan, isinakon ni Mary Ann. Pumanawkan, Lloyd. Mayla. Pumanawkan! Sika met la ti nangdadael iti relasionta. Nagtalekak kenka. Immadayoak gapu iti planota nga agurnong para iti panagkallaysata. Ngem ania ti inaramidmo? Nakirelasionka iti sabali a babai. Isu a pumanawkan, Lloyd. Pumanawkan!